Hello, damtek maw, ZIUSA Youth Development Program panin ong muak ing. Kei ka min pen Ciang Nu hi in, kei pen administration team pan hi ing. Tutung ZIUSA Youth Development Program batch gukna kipan kik ta ding cih thu ong zasak hi ing ei. Hih Youth Development pen i theihsa mah bangin ah ZIUSA nuai-ah nasem le a om khat hi in, hih Youth Development i ngimna pen developed nation hih nading le Zomite picing le khantoh nading lunggulhna kinei hi. Tua tungtawn in ah Youth Development Program in department thum na nei in ah, tua teng pen HR, research le training team teng hi. Tua teng lak panin ah hih batch gukna training tawh a kisai a kicing zaw in ah training manager San Shalom in ong gen lai ding hi. Hih training a dangte tawh a kibat lohna pen khangno kipawlna a dangte danin picnic, social game le music concert tawh buai zaw loin, hih training in ei Zomite mailam khantoh theih semsem nading le minam picing i suah theih nadingin foundation hoih tampite kisinto hi. Tua banah i sin thute hands-on in kizang pah hi. Gentehna in ko team member-te bang ka simin minam ading ka hun le pilnate zangsuak hi ung. Tutung i lungdam huai mahmah khat ah Kawlgam pan khangnote zong ong kihel thei ding uh hi. Tua pen first experience ding hi in, ko lam pan lawp mahmah ung. Tun trainer-te kiang pan training vai tawh kisai a kicing zaw ong zasak ding uh hi. Hi, kei ka min Mary hi. Kei ong zaksak ding ahih leh training topic le lesson-te hi ding hi. Hih training hun sung a kisin ding topic pen nam giat om in, nam giatte lak pan nam li pen trainer team panin ong cover pih ding hi ung. Hih sungah a kisin thute pen thupi thei mahmah le practical thei mahmah hi. Kam khat a khantoh theih nadingin rule of law a thupit zia ahi zongin, common sense and logic neih ding a thupit zia ahi zongin ah, makai hoih khat i suah theih nadingin citizen hoih khat bangci suah masa ding cih tawh kisaite ong ki-cover pih ding hi. Tua banah USA education system le gamdangte education system-te ong ki-compare pih ding a, college readiness tawh kisai theihual thu pawlkhat zong hong kihawm sawnto ding hi. Tua lakah bang pha ding hiam cih leh scholarship tawh kisai zongin ah, college application essays cih tawh kisaite hi ding hi. Lungdam. Hello, kei Muan Kim hi ing, kei pen Battle Creek, Michigan pan ka hi a, college kum thumna kah ding ka hi hi. Dena Mary in ong gen mah bangin i curriculum-te thupi mahmah le practical thei mahmah hi. Tua mah bangin learning style zong themkhat hong gen nuam ing. Thusin ciang research le data kiciante tungtawnin kisin hi. Upmawh thugen cihte kipel a zat loh ding kihanciam hi. Tua research-te analyze bawl ciang le thudang hoih upmawh theory a om ciang discussion le debate kineihpih hi. Tua tengah critical thinking le logic-te zat ding tha kipia hi. Tua teng banah kihilh le thusin dan pen two ways om a, trainee-ten siate kiang pan a sin banah siaten zong trainee-te kiang pan sin hi. A tomin ci leng thusinna ah ki-contribute khawm hi. Kei lam pan training ah kong huh ding lawp mahmah ing. Hello, kei ka min Sangte hi, Tulsa pan hi ing. High school senior ka kah laitak hi. Training hun ding pen kha thum bek hi ding a, session 10 om ding hi. A ni ding teng le a hun ding pen Friday, Saturday, Sunday, US Central hun nitak nai 8 pan nai 10 kikal nai 2 sung le Kawlgam lamte a dingin Saturday, Sunday, Monday, zingsang nai 7 lang pan nai 9 lang ciang nai 2 sung mah hi ding hi. Nang a ni thum in a lut kul lo ding a, tua ni thum teng lakah na man pen ni ni khat bek join kul ding hi. Training pen kal nih hal tan kinei hi. Gentehna in tu kal le mai kal a om le a kal kik ah om lo ding hi. Kei ka min Pum Sian, Fort Worth, Texas pan. Tun sang kah kik ding ciang college sophomore kah di, mechanical engineering major tawh. No tun buai lua in tun hong join nai kei ning, hun nei khang na cih sang ei Zomite a ding piakkhiat nop le kipia zo hi. Hih tengah i trainer le admin te zong buai mahmah a, summer sung nangawn sang kah le nasem kawm zong om in, nipi khat sung hun nai 2 val a pia zong om lai hi. Zomite khantoh nading na deih taktak ahi a leh buai luatna le hun neih lohna ci excuse omsak lo ding hi hang. Hello, kei ka min Hoih Nu hi. Nung batch 5 panin ah a graduate khat ka hi a, tu laitakin ah Jacksonville, Florida a high school a senior a kah ding khat ka hi hi. Hih program ka lut khit ciangin ah kei Zomi khat ka hihna tawh kei i mawhpuak le a dang thu hoih le thu manpha tampipi ka sin kha hi. Tua ahih manin no mimal kim khat ciat nong lut kim ciat leh mailam ciangin ah i kikup theih dingin kong lamen hi. Tuna ka lawmnu Zunnu in ama i ngaihsutna themcik hong hawmsawn ding hi. Hello, kei ka min pen Zunnu hi. Tu laitak Battle Creek, Michigan ah om ing. Sangkah kik ding hi leng pen tan 11 hi ding hi. Tun zong hih Youth Development Program ah na volunteer toto lai ing. Hih program sung pan na thupi tomtom na sin kha ing. Khangno dangte a lut ding zong tha pia mahmah ing. Tun batch 6 a hong lut ding U Khai Boi tung pan thu tomcik ngai ni. Dam maw, ka min Khai Boi hi. Kawlgam pan visa tawh college kum thumna ka kah laitak hi. Hih program pen ZIUSA talk show pan ka zak khit ciang meeting workers sauna pangin kihel thei zel ing in, a makaite ngimna thupi banah a sungah kisin ding thu khempeuh lunglut lai sa ing. A sung pan my responsibilities as Zomi a cih pen lunglut lai sa ka ding ing. Hi, kei ka min Cin Cin hi a, tu in Jacksonville, Florida ka om hi. Ka u hoihnu tung panin hih YD program ka za kha a, amau i thugente thupi mahmah ka sa hi. Tua ahih manin no zong nong lut kim ciat dingin hong hanthawn nuam ing. Lungdam. Hello, kei Kimpi hi ing. Tu laitak YD admin ah ka kihel laitak hi. Hih program pen training man ciang a bei bikbek hi lo a, training a man masasa workforce ah hong kihel a, sep ding tampite kisem khawm toto lai hi. Tuni hong en kha a hong kihel nuam i om leh hih batch 6 kipat nading a hun kal khat kim bek om lai hi. Youth Development Program ah nong kihel ding uh lamen leh lawptakin hih teng pan hong zawn ung. Lungdam.